M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni ku program ya Tilankhuleni Ambuye lero loweruka Mulungu wa folo wa Pasaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu Ntchito za Atumwi mutu 13 kuyambira ndime ya 44 kulekeza ya 52. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Desmond Mlambe kuchokera ku M'busa Wabwino Parish Nsanje mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo tikuonanso kuti uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera mutu 14 kuyambira ndime ya 7 kulekeza ya 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Tawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ife tikusiyani tipita kwa anthu akunja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pa tsiku la Sabata linalo, pafupi anthu onse a mu mzindamo adasonkhana kuti amve mawu a Ambuye. Pamene Ayuda aja adaona anthu ambiriwo, adachita nsanje kwambiri. Adayamba kususa zimene Paulo ankanena ndipo adanchita chipongwe. Koma Paulo ndi Barnabasi adalankhula molimbika. Adati, kudayenera ndithu kuti tiyambe talalika mawu a Mulungu kwa inu. Tsono popeza kuti mwawakana, ndipo potero mwaonesa nokha kuti ndinu osayenera kulandira moyo wosatha, ife tikusiyani tipita kwa anthu akunja. Paja Ambuye adatilamula kuti, ndakuyika kuti uwunikire anthu akunja, kuti mwa iwe ndipulumutse dziko lonse lapansi. Pamene anthu a mitundu ina aja adamva zimenezi, adakondwa nayamikira mawu a Ambuye. Ndipo onse amene Mulungu adawasankha kuti alandira moyo wosatha adakhulupirira. Mawu a Ambuye adafalikira m'dziko monse muja. Koma Ayuda aja adawusa mitima ya akazi ena apamwamba opembedza Mulungu, ndiponso ya atsogoleri achimuna a mu mzindamo. Tsono adayambisa mazunzo osautsa Paulo ndi Barnabasi nawapirikitsa m'dziko mwawomo. Napita ku Ikoniyo. Ndipo ophunzira a ku Antiokeya adazazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adakhala ndi chimwemwe chachikulu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawawuza ophunzira ake kuti, mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuyambira tsopano mukuwadziwa ndipo mwawaona. Filipo adati, Ambuye tionetseni Atatewo, mukatero ife tikukhulupirira. Yesu adamuyankha kuti, iwe Filipo, ndakhala nanu nthawi yonseyi ndipo sunandidziwebe? Amene waona ine waonanso Atate. Nanga bwanji ukuti tionetseni Atate? Kodi sikukhulupirira kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine? Mawu amene ndimakuwuzani sachokera kwa ine ndekhayi, koma Atate amene amakhala mwa ine ndiwo amagwira ntchito yawo. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine. Kupandapo khulupiriranitu chifukwa cha ntchito zanga zomwezo. Ndithu ndikunenetsa kuti amene amandikhulupirira ntchito zomwe ndimachita ine nayenso adzazichita, ndipo adzachita zoposa pamenepa, chifukwa ndikupita kwa Atate. Chilichonse chomwe mudzandipemphe potchula dzina langa ndidzachichita, kuti Atate adzalemekezedwe mwa Mwana
ngati mudzandipempha kanthu potchula dzina langa ndidzakachitadi. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu, tionetseni Ambuye Mulungu, ndipo mukatero ife tidzakhulupirira. Filipo samakhulupirira umulungu wa Ambuye. Tonsefe nthawi zina timapeneka. Chikhulupiriro nchovuta chifukwa zimasiyana ndi 1 + 1 = 2. Timakhulupirira zinthu zoti sitiziona. Tsono anthu ngati a Filipo aja kuti samakhulupirira, chimakhalatu chinthu chothunzitsa mtima kuti akuluakulu ngati amene aja, amene adayenda nawo Ambuye Yesu pansi pano, ali munthu kenaka pambuyo pake nkumati tionetseni Ambuye kuti tikhulupirire. Ife ndife ayani woti Ambuye Yesu sidayende nawo? Koma sikuti akutilimbitsa mtima kuti samakhulupirira ayi, koma kuti tidzichepetse. Nthawi zina chikhulupiriro chimavuta chifukwa pamapezeka nthawi zina tikakhala ndi maudindo, kaya kumphakati, kaya kuparishi kwathu, kaya mwina ife ansembe, asistere, timaona kuti timazolowera nkuganiza kuti ifeyo ndife oyenera. Ifeyo nkhani yachikhulupiriro palibe angatikhudze, tili patsogolo. Iyayi, we are all in the same boat. Munthu wodzichepetsa, munthu wodziwa umphawi wake, mumtima mwakemo amasunga kasipesi kena kuti Ambuye Yesu agwiremo ntchito. Munthu amene amakhala ngati chikwanekwane, amakhala ngati munthu uja wathira madzi m'botolo, botolo lija ladzaza. Simungathiremonso ena madzi, koma tili pansi pano, botolo lathu la chikhulupiriro singakhale lodzaza. Likadzaza, there's something wrong with you. Chimodzimodzi academically, the person who is really intelligent, who is really smart, is the person who knows what he or she doesn't know. The moment you reach a stage kuti ndimadziwa zonse, ndira basiru mwalephera kale mayeso. Choncho pamoyo wathu wa Chikhristu, yankho la Ambuye Yesu nthawi zonse litilimbitse mtima. Ndakhala nanu nthawi yonseyi, sikumukukhulupirirabe. Ndipo ifeyo ngati Ambuye Yesu akhala nafe nthawi yonseyo, timapatsa mwayi kuti atilankhule, timapatsa mwayi kuti ationetse njira. Tikuona kuti ifeyo tikhozana kuti ndachokera kuja mkutali ndimazidziwa zonse. No. Kumeneko, it's like reaching the destination before you are there. We are a pilgrim church. Every day brings not just new challenges, but also new insights, new blessings. Sometimes zokoma zina zimabwera, koma our concentration should be on new inspiration, new opportunities on our pilgrimage, and those will always be there. It's for us for a grab. Let's utilize all these opportunities. Kuti chauta iyeyo athe ndithu kugwira ntchito mwa ife. Mulungu alibe vuto, he's always there. Ndi madalitso ambirimbiri, koma vuto ndi ife. Ifeyo tikhale open to his intervention in our day-to-day life. Tikatero ndiye kuti ayi ifeyo moyo wathu wapansi pano, in our pilgrimage, ndiye kuti sitiyendera, ndipo tikafika kumapeto kokumana ndi Ambuye Yesu kwasangalala forever. Amen.